lagarto, weón. Viene, más palo. Ay, por eso. Ya, X perro. Todavía no. Oh, nosotros estamos... Estoy que me voy a una isla desierta. ¿Todavía tenés frío, Carola, no? Sí, todavía. Ven para acá. Ah, su museo, loco. Cuidado con el perro, weón. Su museo, loco. Mínimo, búscale. ¿Qué onda el Brian? Chucha. Ya, no. Ahí, mira. Tráeme esa. Ah, la wea. Ay, ¿Cómo la... ya me caigo. Sí, eso se coloca. Ya Francisco culiao con la malicia, weón. Chucha, weón. Ay, queda negra. Junior, sáquenlo de ahí, por favor. Ay, sí le da. Y ahí te va a quemar una piedra. Claro, weón. No, weón. Esa no se quema, weón. No, acá mi silla. Puta, tíralo para... Tuyo, po. Oh, espera, no me quité. Ah, por Está calientito acá. Cuidado. Ay, me meo. Aquí está calientito. Vamos a ir a pescar, cabrón. Vamos a ver qué pescamos. Pero soy malvavisco allí. Bueno, Venga, ese cuyo en esa, pues, weón, su salera, pues. ¿Te voy a contar? No, quisiera. ¿Qué es eso? ¿Aló? ¿Ah? ¿Qué? Ya, ¿qué onda? supone que se queman en son de protesta. Llaman el hoyo, weón, vengan. Aló, este. Dile que sigan el fuego. Vengan al hoyo, weón, sigan el fuego. A lo bolso. Chao. No sé qué está ahí, pero Ya. Aquí el perro me... Que se venía, yo le dije, siga el fuego, no. ¿Quién? El que hace el fuego. Este perro, viste que me... Conche tu madre, me estoy quemando las patas. Bueno, el perro me jode la... ¿No tenés frío? Bueno, estoy quemando, estoy partido. Pero es que está pasando primero. Oye, que me asiento, weón, está artesanal, weón. Un poco de los hippies. Yo soy repiola, weón, soy el medio vino. Ah, culiao, es un vagabundo, weón. Puta, siempre he sido un vagabundo, pues weón, soy un vagabundo. No, weón, lo van a ir más lindo que la chica. Oh, chica, me asiento, weón. Un poco de... Si nos quemamos, el Francisco tiene la culpa porque somos botella de plástico. Ya, venga. No, saca esa weón. Sí, con su madre. Weón, Beckham. Weón, me estoy quemando acá con chaval. Vamos por la puta. Métame el palo, métame el palo. Mira que es un plástico. Cuidado. Ay, el perro. ¿Qué dijo la Dani? Weón, haciendo está rebajo. ¿Alfonso? Cuidado. Le voy a hacer cráneo. ¿Te voy a sentar?